Habría que preguntarse de qué forma te fuiste enredando en mi piel, o si fue tu clima, esa humedad subtropical que te caracteriza, o que si fueron tus atardeceres increíbles a las luces de un poniente. De qué manera nos fuimos mezclando, de qué forma fuiste llenando mi tiempo y me fuiste enredando para conseguir necesitarte. Para hacerme un adicto, para embelesarme con tu gracia, con tu luminosa sonrisa, con tu fragancia del trópico de Europa. Un ensueño. ¿Cómo no acostumbrarse a tus golondrinas y a tu gente, a tus paisajes cambiantes, a tu cada momento, cada detalle de un verano? ¿Cómo no amarte? No te va. Qué bella alegría.